a ti kan ti ahcun Peter kha Jesuh na zumnak a va hme hringhran dah ti. Jesuh nih a zultu hna kha aho an ka ti tiah a hal lio ah khan Peter nih nangmah cu Pathian Fapa vawlei khamhtu Messiah na si tiah a ra ti i Jesuh nih a timi cu Peter nangmah pakhat ka Khrihfa bu ka bumh lai i vancung tawh kan pek lai. Vancung i na hrek mi hna cu vawlei zongah hrek an si ve lai ti. Vancung tawh tiang a pekmi pa Peter kha Jesuh nih cun aa thawh i na zumhnak a hme tuk ee kha. Mu Jesuh bia si. Jesuh nih Peter a zumh bikmi vancung tawh hmanh a kentermi pa kha na zumhnak hi tuk ee ti. A ngan pariat a hme pakul le paruk ah khan zultu kha zultu cu nu an lo cu mu pa lawng te zultu hna kha an dihlak in an tlik lio. Tilawng cungah thlichia nih a den hna. Jesuh aa hngilh ko. Mah ah khan nak te mah mah ca khan nan zoh a si ahcun Mirang ca si lo le Kawl ca si lo le Mizo ca te khan nan zoh pah chih te le mah ka te i Lai ca aa tel lomi biafang aa tel i an thin a phang tilet a tho i Jesuh aa hngilh ko. Mah lio ah cun Jesuh cu an va ṭhangh i an thin a phang tuk cang. An va ṭhangh i Jesuh nih a timi hna cu nan zumhnak hi tuk ee leader faith you have a leader faith nan zumhnak zumhnak nan ngeimi hi tuk ee tiah a ti. Kamah lai ah cun aa tel lo a dang ca aa tel lo hrimhrim Mizo zong ah aa tel lai. Nan zumhnak hi tuk ee. Zultu palik hna mu nu pakhat hmanh nan tel lo pa lawng te atu chan ah kan chim cu Khrihfa upa palei nih Jesuh nih a thawh hna i ziah nan thinphang nan zumhnak zumhnak nan ngeimi an ti tuk ee tiah a ti hna. Cucaah cun a liannganmi a ṭhawngmi zumhnak ngeitu pa ti kha tlang ka tar te lai hmailei ahcun ka ti. Ka tar kho bak lo. Jesuh nih zumhnak a ṭhawng ngaimi pa ti hi a kan ti bal lo. Cucaah cun hi cu Jesuh bia a si caah a liannganmi a ṭhawngmi zumhnak ngeitu nu ti tu kha a si lai i Bible ca kan i thimmi 15 a ngan Matthai thawngṭha 15 11 in 21 in 28 tiang kha kan zoh lai. Mah hlan te ah khan mah hlan te i Bible ca kha kan zoh si ahcun minung a thur tertu thil ti kha Jesuh nih a chim. Mah pawl hi minung a thurter hna i mah pawl hi a thiangmi an si timi a thurmi le a thiangmi kong te kha Jesuh nih a chim hna. I cun mah tuzan lei kan ruah hnga ding hi kan zoh a si ahcun mah a thurmi le a hnawmmi a dih le cangka te Gentile mi nu kan ti nu kan ti cang te minung ruahnak ahcun a thurmi si. Gentile mi a si tiah cun minung amah chan ah hmu ding ahcun a thurmi si timi kha lang cu. Mah kha hi Jesuh cu Tyre le Sidon khua pawng ram ah khan a kal. Cuka ram ah cun ummi Canaan minu, Canaan minu timi cu Gentile minu si, Jewish a si lomi paoh cu Gentile mi an si. Gentile mi kan timi hna cu Khrihfa a si lomi, a zum lotu mi hna kha an si timi kan kha kan lung chungah um selaw. Canaan minu pakhat cu a sinah a ra. David fapa ka zaangfah tuah, ka fanu cu khuavang nih a tuah i awlok chong in a um ko tiah fakpi in a au. Jesuh cu damnak pek khotu a si timi kha Canaan mi nih Khrihfa a si lomi atu chan ah maw Khrihfa a si lomi zumlotu a simi nih khan Jesuh a sining kha fiang tein a theih caah khan a fuh i thang taktak in aw thang taktak in Jesuh Khrih ka bawm ko, ka fanu khuavang nih an tuah i damter ko tiah fak piin au e ti. Sihmanhsehlaw Jesuh nih bia ka kha hmanh a let lo. Kha thang taktak in au ko. Pakhat hmanh a let lo. Mah lio pa zong nih au hna selaw a let men hna lai. Mu Bible ca sung um lo ca nain an background kan zoh a si ahcun nu a si rih. Kanaan mi nu a si rih. Nu cu an an liam cazin chung hmanh ah an ṭheh hna lo. Mah lio caan ah cun maw atu atu ah hin ka ti lo mah lio chan ah cun cheukhat cu Khrihfa an si ko hmanh hmanh ah hin pumnak chungah an lu an i phuh. Mu e luphuhnak kong ka chim ahcun meling nih tu hai nu hna a ka chim piak lai an ka sik te sual lai zei ruang dah an ka timi kha um i mah kong cu ka chim lo na nain an niam tuk mi kha an pa le hmai bak an duh ti lai ti cheukhat cha sa cun Korin khua te hna Khrihfabu ahcun kha an niamnak kha cazin chung zong ah an chia hna lo. Mah hlei ah Gentile minu a si rih. Maw Jewish minu a si Gentile minu a si rih. Cu tikah aw thang in a au zong ah khan Jesuh nih ka kha a let lo ai ti. Minung sin in tuah ahcun let lo phu te si. A phu bak mi si mu. Gentile minu si, Gentile nu, Gentile si, nu a si rih. Let lo phu te si. Sihmanhsehlaw Jesuh nih bia ka kha hmanh a det lo te. A zultu a zultu kha an ra i hi nu hi kalter ko. A kan zul lengmang, a kan auhnawh lengmang i hna a kan hnawh tiah an ti. A hnawh a si. Ka ca kalter cang. Thaw cang. Mah nu nih cun zultu hna nih an timi kha theih ko cu mu. Kan thawk a si. Zei minung hmanh a cin hmanh chim a kan hnawh sawsawh kalter sawsawh. Tuma cu kan ti hlah, kan ti hlah, tuah hlah, kan ti tuah hlah selaw Khrihfa upa pakhat hmanh nih kan ti tuah hna selaw biakinn chung tu chim hlah, Pastor Zophei Khrihfabu member hmanh kan chuak men lai maw? Kalter. Hna a kan chiah tuk cang ti kha a zultu hna nih an ti. Cun cun Jesuh nih cun a vun leh i Israel mi lak i a tlaumi tuu hna sin lawngah pei thlah ka si ko cu tiah a ti. A chim duhmi cu nangmah le keimah pakhat pehtlaihnak ka ngei lo tinak si. Kei cu Israel mi ka si. Osel pe chas lawngah a ve mi sin nangmah cu CBC a kan thei lo ka lam si upama ka lam CBC na si pakhat pehtlaihnak ka ngei lo ti bantuk si. Mu Israel mi ca thlah mi ka si ka ti. Nangmah le keimah pakhat kan sai lo pakhat kan i pehtlai lo ti mi kha a langhter mi si. Cu tikah minu cu a ra i a hmaiah khuk in a kun i Bawipa ka bawm ko. Nangmah na keimah pehtlaihnak pakhat kan ngei. A voikhatnak. Khatnak ah zeitluk a au len zong ah a leh ti lo, aa thei lo mi bantuk te mu a umter. A voi hnihnak ah a zultu hna nih nan kalter an ti. A voi thumnak ah amah nih a ti cu nangmah le pehtlaihnak ka ngei lo ee, nangmah cu Gentile mi na si ee, kei cu Israel caah a rami ka si ee tiah an ti ko zong ah khan minu cu a lung a dong lo. Khukbil in a kun i Bawipa ka bawm ko tiah a ti. Voi thum tiang mu. Mah hman cu a dih rih lo. A tanglei kha kan zong kan zong lai. Jesuh nih cun kha Jesuh bia a chia taktak ve. Ka hin a thin chiami le thin a hung liomi le kan bia khi a lo pah. Ngakchia rawl cu inn lang riangmang i uico pek cu a hman lo tiah a ti ṭhan. A dang cu chim hau, uico he tahchunh bak cu a fak taktak cangmi si. Minung hmanh he tahchunh a si ti lo. Minung ve in voi thum tiang an ṭhawl i atu cu saram bak he tahchunh cang. Mu minung rawl cu lak i uico pek cu a phung si lo hei ti. Kamah kha kan ruat colh lai mu. Kamah sining kha Pathian in kho maw timi kha atu hi a voi linak si cang. A voi linak cu uico he ta saram bak he tahchunh si cang. Minung rawl cu zeitindah uico rawl uico cu kan pek khawh lai ti. Minu nih cun cucu a si taktak a si ee na chimmi cu a hmaan ko Jesuh zeitindah uico rawl cu minung rawl cu uico cu an pek khawh lai a si taktak Bawipa sihmanhsehlaw bawi cabuai cung i a tlami rawl ṭihṭawk cu uico nih a ei ve tawn ko hen pei tiah a ti. A lung a dong lo. Zeitlam minung rawl cu uico cu kan pek khawh lai ti. A si minung rawl a tlami te kha tlawmpal te a tlami te zong kha uico nih ei tawn ve ko lai ti. Minung rawl na pe lo hmanh ah a tlami te tal cu einak nawl a ngei ve ko ee. Cun minu a lung a dong lo. Saram he tahchunh ko zong ah khan a lung a dong lo. Cucaah Jesuh nih cun nangmah cu zumhnak ṭhawng ngaingai a liannganmi zumhnak a ngeimi na si hei ti. Na zumhnak thawngin na fa na fanu a dam cang. Mah a chim bak kha a fanu cu a ra dam cang ti. Khrihfa nu hmanh a sawm u, zum lotu a zumh Jesuh Khrih a zumh. Tuzaan ah biatak tein kan ruat ṭhan a hlei in kan nu le kha fale a fiangmi cu fale caah mu fale caah khua a ruat diomi zumhnak a ṭhawng deuhmi cu nu hi nan si hrim. Zeicahdah mah hi a va um lo mu? Hi tluk ngaihchiatnak ningzahnak um ko nain a chung i a fa a dawtnak nih khan zeihmanh nih phet khawh lo. Ziang hi a va zong um lo maw? A va um lai. Jesuh tonnak ding caah cun amah nain a va nih ton khawh deuh lai. Pa pei si cu. Pa le nu kan i thleidannak kong kan theih cang kha. Mah nih a langhtermi cu kan fale caah hin nu le pa kan i dang hrim. Thluachuah phortu, fale damtertu, taksa lei, thlarau lei a damtertu hnga dingmi cu nu kan si hrim hrim ti a langhter si. Fale ca lawng ah a si lo. Chungkhar caah Oh, nizan ah koi thongpo ong a hniang nih tihang ka chon mi a thong ai ti ai tihang cu chon ba ve ko ti a ka ti ya ka chon lai lo cu pa ma nih langhter mi cu chungkhar ah pa hi pa hna hi tihang chon a thiam lai lo chim duhmi cu chungkhar ca i mu chungkhar ca i khua a ruat deuhmi chungkhar damnak caah khua a ruat deuhmi nu le nan si. Kan chungkhar dam lo le cangka tein pa kan tu hlah. Nan zumhnak a ṭhawng ko ahcun nan fa zong a dam lai, nan chungkhar zong kan dam lai. Culawng cu a si rih lo. Community zarhkhat ah voikhat thla nan cam. Nu upa mu nu pawl kanmah Khrihfa upa kha thlakhat ah voikhat kan ti. Tu hi tukum hi kan thawk kho rih lo. Kha mah kha kan i thlau cang kha. Kan i thlau cang. Khrihfabu ah khua cu kan khan ko lai. Pa lawng nih khua cu a khan ko lai. Kan ṭuan hna ding ti. Sihmanhsehlaw Khrihfabu damnak taktak cu nu le Nan zumhnak ah. Nu le nan zumhnak an hi ahcun Khrihfabu kan zaw lai fiang si. Kan dam lai lo. Dam lomi cu a zaw a zaw zaw i an thi ti si. Atu Kanan mi i a fanu hi a nu a zumhnak ngan hna selaw thi lai. Mu. Cucaah cun na biapi tukmi si. Nu sawsawh na mah chinchin cu zoto zumtu nu nan si rihmi cu hika hi Kanan minu cu Khrihfa hrim kha si lo zum lo tu si. Zum lo tu hmanh nih hi tluk i zumhnak ngan a ngei a si ahcun na mah chinchin cu na zumhnak a ngan tuk lai fiang si. Cu zumhnak ngei ka zumhnak a der lai timi bia hi chuak hlah seh. Chuak hlah seh na zumhnak a ngan mi si. Zumhnak ngan a ngeimi fale caah damnak, chungkhar caah damnak, Khrihfabu caah damnak a phortu ding nu nan si. Nan simi nan thei lo sual ahcun a thei cang. A thei cang. Kha. Nan fale caah damnak, damnak, nan fale damnak caah, chungkhar caah, Khrihfabu caah nan biapi tuk. Cucaah cun tumi tuni thawk in Khrihfabu ah Pathian nih thluachuah a kan pekmi nu le vialte, nu le vialte ka ti tikah hika le sungtial te pawl Rosna te pawl kan seng lo ti khan nan ti lai lo mu. Nu le vialte kan fale an dam an damnak caah kan chungkhar an damnak caah cun kan Khrihfabu damnak caah zumhnak ṭhawng a liannganmi zumhnak a ngeimi kan si timi kha philh hna hlah usih. Jesuh nih zeite hmanh Baibal ca chungah i ka palh a si ahcun Pastor Paul nih a kan chim than te lai. Pa sinah zumhnak na zumhnak a ngan timi hi sihmanhsehlaw nu nan sinah cun zumhnak a liannganmi a ṭhawngmi zumhnak a ngeimi nu nan si tiah Jesuh nih an ti hna. Cucu kan fale kan chungkhar kan Khrihfabu damnak caah zumhnak a ngeimi zumhnak ṭhawng ngeimi nu nan si ti kha tuni thawng cu ka thei cang u timi kha Jesuh le Kanaan minu an ruahnak bia he tuzan ah kan sermon cu si law kan dihlak caah Pathian nih a thar in thim kan hram ko seh.